Ayun, kabsat, aglaba tayo. Tulungan tayo manibakit, tanuhan nga kakasi. Tanaw ti Rabi eh, ada pamigsana kakabsat. Data. Ada pamigsana nga maturog. Aggalgal tayo kakabsat. Yan, ti muna nga rami din. No kasano ti aglaba, kahit kastoy. Badda-baddak mo. Ay. Yan. Kastoy kakabsat, ti pinaglablaba ti lalaki. Run out. May bakit ko, di barbaro. Pinaglablaba na padaanin na. Brasting ka na maawan kulay na kakabsat. Santo man gumatang-ngatan natin barong. So bras na padaanin na. Kasi dahil style ti babae no kahit nang gumatang ti barong nga bado. No nakursonada, padaanin na. Tanaw da rason na. Sige kakabsat. Banlawa ko.